uur is up? 6:30 he's up. He usually wakes up around 6 and then he stays in his bedroom a half an hour just talking. What's in what, eh? Hey, Then she wants papa. come here. Oh, oh. È lui che sta che sta. Sì. Non sei stanco ancora? Fra Sì, poco, che farà tutta fra la poco vedrai devo andare a dormire. Il caffè. I don't know. Ma io l'ho bevuto il me, se no le tocca lì se che... Happy birthday! No, wait. Gabriel. Wait till Nana blows it out. Wait, No, blow it out. Wait, Nana, wait.